Dorn Dingh oc. Mv dauh naaiv Dorn Dingh, yiem สุโขทัย. Mbuo mienh oc, hitv naaiv wuov เริ่มเดินขบวน oc. Mbuo nyei Iu-Mienh nyei jauv-louc. Camv kouv hnoi, ziex bung ziex louc nyei daaih wuov mienh. Mienh sieqv mienh dorn nzueic oc naaiv naaic. Lui-houx, mbuo nyei mienh lui-houx yaac nzueic gau. Mbuo nyei mienh lui-houx yaac nzueic gau. Nyaanh mbui gau, qongx qaa jaax oc. Mienh lui-houx naaiv gengh nzueic gau. Ziex bung ziex louc nyei mienh oc naaiv naaic. Naaiv mbuo nyei mienh Janx-Kaeqv, Janx-Kaeqv deic-bung yaac maaih mienh, Wietc Naam yaac maaih mienh, Janx-Laauv yaac maaih mienh. Mbuo nyei mienh naaiv gengh camv gau. Canada mv baac maaih oc. Canada mv baac maaih mienh yiem. Canada, America, jienv ฝรั่งเศส. สวัสดีครับ สวัสดีครับ Hello, hello, Happy New Year. ฝรั่งเศส oc. ฝรั่งเศส maaih maaih mienh yiem oc. Naaiv Janx-Taiv deic maaih maaih mienh camv nyei oc. Orv, naaiv. Orv.